Tipo, dal fotografo è l'angoscia No, no Mi muore a cosa c'è nel cielo Già meglio, vedi Perché questa È nostra Non ti foda Vediamo un po' Il naso non è lungo Però non mi si vede neanche la faccia Ah, ah, ok Mi sa che ho fatto un casino